Khmer Cisco Learning អូខេហើយសម្រាប់វីដេអូថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់ណែនាំក៏ដូចជាបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាតាក់ទងទៅនឹងរបៀបនៃការគ្រប់គ្រង user ក៏ដូចជា group នៅក្នុង Active Directory អូខេហើយសម្រាប់ lab ថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងធ្វើការអនុវត្តនៅលើ Windows Server 2016 អូខេអញ្ចឹងតាក់ទងទៅនឹង group ក៏ដូចជា user សម្រាប់វីដេអូមុនខ្ញុំក៏បានបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាខ្លះដែរតាក់ទងជាមួយនឹង introduction អំពី group user នៅលើ Active Directory អូខេអញ្ចឹងសម្រាប់វីដេអូថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំលើកឡើងតាក់ទងជាមួយនឹងការគ្រប់គ្រងក៏ដូចជា manage វិញអូខេអញ្ចឹងកុំឲ្យខាតពេលយូរយើងនឹងចាប់ផ្ដើមទាំងអស់គ្នាអូខេឥឡូវខ្ញុំធ្វើការបើក VMware Workstation Pro 15អូខេអញ្ចឹងយើងធ្វើការ log in វាជា administrator account អូខេឥឡូវយើងបានធ្វើការ log in ចូលមកកាន់ Windows Server 2016របស់យើងរួចរាល់ហើយអូខេអញ្ចឹងកុំឲ្យខាត់ពេលយូរយើងនឹងចាប់ផ្ដើមចូលទៅកាន់ Active Directory User and Computer អូខេបន្តមកទៀតខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកនរគ្នាតាក់ទងជាមួយនឹងការ design structure ដែលយើង follow ទៅតាម structure ដែលខ្ញុំបានបង្ហាញអ្នកនរគ្នាផងដែរនៅវីដេអូ intro អូខេអញ្ចឹងឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមអ្នកនរគ្នាកុំឲ្យខាតអូខេឥឡូវខ្ញុំចូលមកកាន់ start បន្តមកទៀតខ្ញុំចូលមកកាន់ Windows Administrative Tool ឬមួយក៏យើងចូលមកកាន់ Server Manager ដូចគ្នាណាយើងចូលទៅតាម Start Administrative Tool ក៏បានចូលតាម Server Manager Dashboard នេះក៏បានដែរអូខេបន្តមកទៀតខ្ញុំចុចលេខ Tool នេះអូខេបន្តមកទៀតខ្ញុំយកពាក្យថា Active Directory User and Computers คลิกលើវាមកចឹងរាល់ការបង្កើត username ការបង្កើត group ការបង្កើត OU គឺយើងធ្វើនៅលើ Active Directory User and Computer ទាំងអស់ណាអូខេអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងគឺជាកន្លែងដែលសំខាន់មែនទែនសម្រាប់ AD គឺវា store នៅ username password ដូចជា group ដូចជា structure ដែលទៅនឹង OU អូខេអញ្ចឹងយើងធ្វើការបង្កើតវានៅនឹងទាំងអស់អូខេអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាសូមធ្វើការរងចាំតិចទៅអូខេអញ្ចឹងឥឡូវយើងបានចូលមកកាន់ Active Directory User and Computer ហើយអូខេអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះខ្ញុំបានបង្កើត OU មួយដែលមានឈ្មោះថា ABC អូខេឥឡូវ abc.local នេះគឺជា domain របស់ខ្ញុំណាអូខេហើយនេះគឺជា OU អញ្ចឹងនៅក្រោម domain របស់ខ្ញុំគឺខ្ញុំមាន OU មួយនេះដែលមានឈ្មោះថា ABC អូខេនេះគឺជា root OU ឬមួយក៏ main OU អូខេហើយខាងក្រោមនេះគឺជា sub OU ណាអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំមាន sub OU របស់ accounting finance HR IT ហើយនិង operation department ណាអូខេអញ្ចឹងហើយនៅក្នុង IT department OU នេះខ្ញុំមាន sub OU មួយទៀតទាក់ទងនឹង application team infrastructure team ក៏ដូចជា security team អូខេនេះគឺជា structure ដែលខ្ញុំបានបង្កើតនៅសម្រាប់វីដេអូមុនខ្ញុំក៏បានបង្កើតឲ្យបង្ហាញដល់អ្នកនរគ្នាផងដែរទាក់ទងនឹងការបង្កើត structure OU ហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងហើយសម្រាប់ថ្ងៃនេះគឺយើងនឹង define structure តាក់ទងជាមួយនឹង group ហើយនឹង user អូខេអញ្ចឹងការ define គឺយើង follow ទៅតាម structure របស់យើងដែលខ្ញុំបាន design នេះអូខេអញ្ចឹងយើងមាន root OU ដែលមានឈ្មោះថា ABC ហើយបន្តមកទៀតយើងមាន OU IT department នៅក្នុង root របស់ ABC នេះអូ
ok dương miền muối pi 7 4 5 chẳng miền IT HR accounting finance and operation ok chẳng mà toàn một tiết nơi không nơi còn OU bộ IT nhưng ban chạy trên chỉ group IT toàn một tiết nó không group toàn một tiết vì miền user IT nó cứ nơi under group bộ IT này ok group này cứ đường nặng chẳng hay mà toàn tiết nơi còn group HR này cứ nhưng ban bậc cao viên nơi cầu mà OU bộ HR hay nhưng ban cao một tiết một thà user HR đấy ok chứng group đầm nặng ao giả pi này cứ đầm nặng ở group hay group mùi này cứ đầm nặng ở user này ok này đôi khi đấy dù mình group accounting user account từ group finance user finance group operation user operation từ ok chứng dương đừng chấp down design structure đôi chẳng hết ok là dương chấp down thua được nhé ok chứng tại tôi là OU cứ dương miền và phần ấy dương miền hay ok và phần ấy dương miền ở dương nó so ta group hay là user ok là dương chấp down được nhé ok chứng đây là accounting thư môn tới ok chứng ca và ca group dương miền đồ về là dương ai và cá dương miền phí ok chứng ai và ca tam giả rụp hiệp này các bạn này chứng này đó này khởi nhất này rụp này cứ chia rụp mà đường mình đã này cứ đầm nặng ở user rụp này cứ chia đầm nặng ở group hay rụp này cứ chia đầm nặng ở OU nè ok chứng ca na dương trong và ca group chứng ai trích lên đi các bạn đừng mua cái dương ai click đầu viết dương do việc thá new toàn một tiết do việc thá organizational unit đi chỉ làm sorry do việc thá đi group ok nhưng chỉ làm bậc OU này ok dương do group đi ok cái này dương trong bậc group được trong department môi nát cứ dương do môi nắng này ok chẳng lấy chuyện nặng can đồng bố nhưng thưa là ground mà accounting nhưng click được accounting tổng vào right click do việc thá new tổng tiết dùng do việc thá group ok chẳng đã cho một group nhóm nào thá chi nó cứ đầm năng group này ok accounting dương tay ok chẳng lại những keep default tới map global hay security này ok chẳng security này đôi nhóm bạn mention ở trong video introduction này cứ dương do security cứ map group thay tại tôi security này cứ do dương viết map assign permission assign rights assign set agent tay map distribution này cứ dương map group email ok chẳng dương keep default tới bị chán dương global hay chỉ một security map tại tôi pha xe cả sản permission này này ok và tại tôi được email group email nhưng do distribution này ok chẳng lại ní cứ dương một cái group mỗi này mình một tha accounting ok tổng tiết nhưng một cái user một tiết nhưng lại click cho việc tha new hay do việc tha user ok chẳng nhưng đặt cho một user tha user accounting user account này ok chẳng lúc on nó đặt cho một tháng user account này tới next đầu tiên chúng ta password này ok là nếu như bạn ao về log in the bộ ao về thời tại trang password đấy nhưng bạn tạo thế user can check ok password này vừa bài chúng ta chẳng hết ok đầu tiên chúng cho lại HR ok muốn nói nhóm bạn bật tam giả right click cho việc thay new tổng một tiết cho việc thay group ok lấy nhóm bật tam giả shortcut này đâu chuyện này luôn đi đấy ok chuyện đời nó ok chúng nhóm cho group finance ok đầu tiên nhóm cho user nhóm đặt tháng finance user finance ok chân cái lại ní cứ chưa chụp được bọn này ở kia nè chân lại và sử dụng bên nhóm nhung hoặc là testing chống nhung đặt thay user cái nào trang password hay password nó chạy expire sản phẩm này ở này đó khi ai click về để dựng đặt password default tới dựng ai cho user còn login thấy từ 4 toàn tiết có trang password đặt password bằng quạt chẳng ok chẳng sử dụng nhóm nhung đặt
តិចពីនេះទៅព្រោះខ្ញុំចង់ឲ្យវាត្រូវស្មុគស្មាញច្រើនដងសម្រាប់ testing នេះ lab អូខេ next អូខេតទៅទៀតខ្ញុំចូល like HRអូខេយើងយកកន្លែង IT ចឹងកន្លែង IT នេះវាបែងចែកចេញជា application team and security អូខេចឹងខ្ញុំដាក់ user នៅលើនេះមកទៅណាអូខេចឹងនៅកាន់នៅ under របស់ group team មួយនេះទៅណាអូខេចឹងនៅក្រោម team របស់ application ខ្ញុំបង្កើត group មួយដាក់ឈ្មោះថា application ហ្នឹងទៅអូខេទៅទៀតខ្ញុំកើត user មួយដាក់ឈ្មោះថា user applicationអូខេមកដល់ទៀត infra ខ្ញុំបង្កើត group infra មួយអូខេខ្ញុំដាក់កាត់ទៅវាដោយសារវាវែងពេក group infra ហ្នឹងទៅអូខេ user infra okay security team security group security ចឹងទៅuser security ណាអូខេអញ្ចឹងមួយទៀតតកតងជាមួយនឹង operation អូខេអញ្ចឹងខ្ញុំបានបង្កើតរួចរាល់ហើយតកតងជាមួយនឹងនៅក្នុង accounting យើងមាន group accounting ណាអូខេឥឡូវខ្ញុំចាប់ផ្ដើមធ្វើការ add group user ហ្នឹងចូល group មកទៅណាដើម្បីងាយស្រួលក្នុងការ manage ឥឡូវខ្ញុំ right click លើ user ហ្នឹងខ្ញុំយកពាក្យថា property ឬមួយក៏យើង add to group ណាដូចគ្នាទេយើង property តមកទៀតយើងយកពាក្យថានេះ member នេះហើយតមកយើង add វាជា group របស់accounting ហ្នឹងទៅអូខេចាអាហ្នឹងឡើងហ្នឹងដូចគ្នាណាឥឡូវឧទាហរណ៍ខ្ញុំតេស្តឲ្យមើលមួយអូខេអញ្ចឹងយើងមកមើលទៅ group អូខេអញ្ចឹងណា user account ជា member របស់ group accounting ដូចគ្នាណាអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំឥឡូវនៅលើ file ណាខ្ញុំធ្វើមួយទៀតទៅខ្ញុំ right click លើនេះខ្ញុំយកពាក្យថា add to group ដូចគ្នាទេអាហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងជា best practice គឺគេធ្វើអញ្ចឹងណា best practice គឺគេធ្វើអញ្ចឹង
ចឹងអ្នកនរគ្នាត្រូវតែ add វាចូល group មួយបង្កើត group ហើយយើង add user ហ្នឹងចូល group គឺ under group ហ្នឹងណាអញ្ចឹងងាយស្រួលក្នុងការយើង set permission អីចឹងដែរអូខេ application group application អូខេ infraអូខេអញ្ចឹងតើអ្នកនរគ្នាចេះរៀប structure ហ្នឹងឲ្យបានត្រឹមត្រូវទៅអញ្ចឹងងាយស្រួលមែនទែនក្នុងការ manage ណាកាលណាយើងរៀប structure អត់ត្រូវទេអញ្ចឹងយើងពិបាកមែនទែនក្នុងការ set up security ក្នុងការ apply group policy អីគឺពិបាកមែនទែនអូខេអញ្ចឹងតម្រូវឲ្យអ្នកនរគ្នាធ្វើការរៀបចំឲ្យវាត្រឹមត្រូវងាយស្រួលសម្រាប់យើង manage វាចង់ដាក់ policy ចង់ដាក់ស្អីមួយគឺយើងស្រួលដែរណាអូខេចំណុចនេះ add នៅអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំបានធ្វើរួចរាល់ហើយតាក់ទងជាមួយនឹងការបង្កើត OU តាក់ទងជាមួយនឹងការបង្កើត group តាក់ទងជាមួយនឹងការបង្កើត account ហើយយើងធ្វើការ add account ចូល group អូខេអញ្ចឹង structure នេះគឺខ្ញុំគិតថាវាគ្រប់គ្រាន់ហើយប៉ុណ្ណឹងអញ្ចឹងសម្រាប់ស្ថាប័នអ្នកនរគ្នាអាចធ្វើការបង្កើត structure ស្តៀងខ្ញុំណាឬមួយក៏មិនអញ្ចឹងទៅបេះទៅលើអ្នកនរគ្នាអញ្ចឹងទៅអូខេអញ្ចឹងជានិច្ចការគឺគេធ្វើអញ្ចឹងណាងាយស្រួលសម្រាប់យើង manage អូខេអញ្ចឹងសម្រាប់វីដេអូថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមបញ្ចប់ត្រឹមហ្នឹងតាក់ទងជាមួយនឹងការ define ក៏ដូចជា manage ទៅលើ group ហើយនិង user នៅលើ Active Directory អូខេអញ្ចឹងសម្រាប់វីដេអូថ្ងៃនេះ complete អ្នកនរគ្នាចូល like comment ក៏ដូចជា subscribe នៅលើ channel របស់ខ្ញុំផងដើម្បីទទួលបាននៅវីដេអូថ្មីៗហើយមួយទៀត complete ចុចកណ្ដឹងអូខេហើយវានឹងពេលដែលខ្ញុំមានវីដេអូថ្មីវានឹង alert notification ឲ្យអ្នកនរគ្នាដឹងណាអូខេអញ្ចឹងងាយស្រួលសម្រាប់អ្នកនរគ្នាតាមដានវីដេអូរបស់ខ្ញុំដែរអូខេអញ្ចឹងសូមអរគុណច្រើន